Ma'am, good morning. So, sinungalan talaga na, ma'am? Si Josephine Bagono ka. Josephine Bagono. Bagonot. Okay. Pila ka nakatuig nga flower vendor? Bagono ni. Alalay lo tako ka. Okay. So, kamusta ang bintahan ay as of butang mo alas 9, baby? Nami man. Nami man sa subong Oo. Bali din ay nagahali ng inyong stock Ilang pa dia. Cebu guro na Cebu kagi Manila guro. Cebu kag Manila. So, ano expectation nyo subong adlaw maubos din inyong mga Maubos stock? gid buhat pa mo gabi. So, ang presyohan ay ninyo kumparar sa nagligat nga tinuig kamusta? Para diyo mo lang. Para riyo man. So, pila ang price range ang mga bouquet ninyo subong? May tagi 25, 12, 15. Anong mas bakal nga mga klase Ang sang bulak? 5 tag 550 nga arrangement. Ano ina ang bulak? Nga buki. Sari-sari lang ah. May puti, may pula man. So bali ano sa rosas ano ang mas bakal, pula or Pula. puti? Pula. Okay. So anong mambal naton sa mga sa may luyag or sa nagatuyo magbakal subong Kinanglan mabakal do kay sabo wala na ni. Okay. Thank you.